Andazi noba ndim ndedwa osekule nto ethi andiyikhathalelanga noba inganzima kangakanani imeko endijongana nayo, but eyona nto mna ndingazuyiyeka yile yozikhumbuza ukuba wam uThixo nguThixo onelisayo, nguThixo nje onelisayo. Nangoku nje ndizotsho ukuba aneliswe ke osweleyo. Awe amakhamandela futhi.